Адӟытонысь котькуд сурет — аспӧртэмлыко арт-объект. Пичи нылашлэн Машалэн образэз пыр художникъёс пичи дырзэс возьмато. Соос тросэз нылпиос кадь ик анай-атайёссы командировкае ветлыкузы песянаенызы кылилизы но бертэмзэс возьмазы. Таӵе мылкыдын котькудӥз сурет пыӵамын. Котькуд бордоръёсаз, сэрегъёсаз пӧртэм мылкыдо ужъёс. Кудъёсаз ке бытовой жанр, кыӵе ке но капчи мылкыдо, сыӵе гуртэз возьматӥсь ужъёс-а, мар-а. Кудогъёсаз малпаськытӥсь ужъёс, кудогъёсаз ке кыӵе ке но выжыкылэ вуттӥсь ужъёс, малы ке шуоно соос фантазийнойёсыз но вань. Но озьы ке но, та адӟытон пӧрмиз туж яркыт, туж яркыт буёлъёсын, суредъёсын. Проектэз Казаньысь художник Александр Шадрин радъяз. Адӟытонын валтӥсез — суредаськисьлэсь пуш дуннезэ возьматон. Суредъёс пӧртэм амалэн быдэстэмын. Футуристической образъёс вӧзын ик выжыкылысь тодмо геройёс. Туннэ нуналлы выставка 10 каръёсын радъяськиз ини. Ижкарысь суредаськисьёс борды удмурт художник Александр Чувашов итӥськиз. Солэн гурт улонлы сӥзем ужъёсыз татын интыяз луизы. У меня потому что всё женские образы какие-то, может быть, деревенские. У меня, ну, разное направление живописи бывает, и петухи там, и, ну, что-то с деревни. Но здесь я более решил как бы такую лирическую сделать свою линию. И у меня тут женские портреты в основном. Али адӟытонын Казаньысь, Пермись, Екатеринбургысь, Пензаысь, Ижевскысь куать тужгес усто суредаськисьёслэн ужъёссы возьматэмын. Выставка 1-тӥ толсурозь кыстӥськоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.